Прощальный удар. Все, давайте, до свидания. 83-53. Пока. Наступны прыпынак — вуліца Главацкага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Остановка названа в честь Григория Матвеевича Головацкого. В годы Великой Отечественной войны сражался в составе 22-й артиллерийской дивизии 316-го артиллерийского полка. После ранения командира принял на себя командование полком при освобождении города Гомеля от немецко-фашистских захватчиков. 12 декабря 1943 года погиб во время ожесточенных боев. Гомель помнит, Беларусь помнит. Вуліца Главацкага. Наступны прыпынак — Цэнтральная паліклініка. Наступны прыпынак — Цэнтральная паліклініка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, будьце ўзаемаветлівымі, не стварайце сваімі дзеяннямі і паводзінамі незручнасцяў і шкоды іншым пасажырам і вадзіцелю. Захоўвайце чысціню ў салоне аўтобуса, выконвайце санітарныя нормы падчас правозкі хатніх жывёл. Цэнтральная паліклініка. Наступны прыпынак — Мельнікаў Луг. Наступны прыпынак — Мельнікаў Луг. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Мельнікаў Луг. Наступны прыпынак — фабрыка «Спартак». Наступны прыпынак — фабрыка «Спартак». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, у час уваходу ў аўтобус пасажыр абавязаны здымаць заплечнік са спіны і перавозіць яго ў руках. Забараняецца адцягваць увагу вадзіцеля ад кіравання транспартным сродкам, апірацца на дзверы аўтобуса і перашкаджаць зачыненню дзвярэй. Фабрыка «Спартак». Наступны прыпынак — універмаг «Гомель». Наступны прыпынак — універмаг «Гомель». Осторожно, дзверы зачыняюцца. Остановка названа в связи с расположением в данном районе универмага «Гомель», который открыл свои двери для первых посетителей 26 марта 1986 года. Он широко известен в городе как «Новый универмаг». Гомель знает и гордится историей своего города. Универмаг «Гомель». Наступны прыпынак — фабрыка 8 марта. Осторожно, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, просім вас праходзіць у сярэдзіну салона. Прыпынка 8 марта. Наступны прыпынак — Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту. Наступны прыпынак — Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Остановка названа в связи с расположением в районе государственного учреждения образования Белорусский государственный университет транспорта. Это ведущий транспортный вуз страны, готовящий высококвалифицированные кадры для транспортной и строительной отрасли. Особая гордость – военно-транспортный факультет, где готовят офицерский состав для службы в вооруженных силах и Госпогранкомитете страны. А рота почетного караула факультета – это визитная карточка области на торжественных мероприятиях. Гомель знает и гордится историей своего города. Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту. Наступны прыпынак — вакзал. Наступны прыпынак — вакзал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, білет захоўвайце да канца паездкі. На лініі працуе кантрольна-рэвізорская служба. Нагадваем вам, пасажыр абавязаны мець з сабою арыгіналы дакументаў, што пацвярджаюць права бясплатнага праезду, і паказваць іх на патрабаванне супрацоўнікаў кантрольна-рэвізорскай службы і вадзіцеля. Остановка названа в связи с расположением в данном районе железнодорожного вокзала станции Гомель, одного из ключевых транспортных узлов города. Современное здание железнодорожного вокзала было построено в 1948 году на месте существовавшего ранее одноэтажного здания. Гомель знает и гордится историей своего города. Вакзал. Наступны прыпынак — вуліца Карповіча. Аўтобус рухаецца маршрутам нумар 20. Наступны прыпынак — вуліца Карповіча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Карповіча. Наступны прыпынак — прадпрыемства «Камінтэрн». Наступны прыпынак — прадпрыемства «Камінтэрн». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Короче, она меня забрала. Ты билет никак не смотрела? Ну, я в поезд 1 или 2. Ну, пока вот я сразу, что мне завтра скажут, а это по работе. Через пару дней напишет, как срочно все-таки живется. То есть я могу до воскресенья. Я завтра буду 10 секунд, и я буду с тобой. Я буду много Это у нас сегодня история была. 70 было, когда мы ездили, Сегодня история была, писали на всем темам. 50 вопросов. Прадпрыемства «Камінтэрн». Наступны прыпынак — школа нумар 19. Наступны прыпынак. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Что? Школа нумар 19. Наступны прыпынак — вуліца Барыкіна. Сейчас. 2 секунды, может быть, просто голос слишком. Наступны прыпынак — вуліца Барыкіна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, да выхаду рыхтуйцеся загадзя. Падчас выхаду з аўтобуса не забывайце свае рэчы. Нагадваем вам, што па прыездзе на канцавы пункт маршрута пасажыр абавязаны пакінуць салон транспартнага сродку. Остановка названа в честь Емельяна Игнатьевича Барыкина, героя Советского Союза. В августе 1941 года Емельян Игнатьевич Барыкин участвовал в организации обороны Гомеля, был одним из создателей Гомельского полка народного ополчения. После занятия немецкими войсками Гомеля Емельян Игнатьевич Барыкин ушел в Новобелицкий лес, где стал комиссаром партизанского отряда «Большевик». С 1944 года полковник Емельян Игнатьевич Барыкин в запасе. Продолжил работать секретарем Гомельского горкома партии. Гомель помнит, Беларусь помнит. Вуліца Барыкіна. Наступны прыпынак — школа нумар 3. Наступны прыпынак — школа нумар 3. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Ладно, заработаю за ноябрь месяц. Ну, он еще не получил за ноябрь еще. За октябрь я получил уже столько же. Сюда, я уже с утра это всё Все отлично, все очень хорошо. Школа нумар 3. Наступны прыпынак — кінатэатр «Кастрычнік». Она сказала, что Наступны прыпынак — кінатэатр «Кастрычнік». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, паведамляйце вадзіцелю пра рэчы і дакументы, што знаходзяцца ў салоне без нагляду. Ничего, вообще ничего. Кошмар. Кінатэатр «Кастрычнік». Наступны прыпынак — вуліца Чкалова. Наступны прыпынак — вуліца Чкалова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Чкалова. Наступны прыпынак — праспект Кастрычніка. Наступны прыпынак — праспект Кастрычніка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, падчас руху аўтобуса трымайцеся за поручні. Саступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і людзям сталага ўзросту. Праспект Кастрычніка. Наступны прыпынак — адкрытае акцыянернае таварыства «Таццяна». Наступны прыпынак.